Ia te wā ka piki au i runga i te maunga, ka tere tonu ōku whakaaro ki tēnei whakatipuranga o nāinei, i te manaaki i te wāhi rā, i te maunga, ki te manaaki anō i te moana, i te mea, haere ana nā tau, ko nā wāhi e tūtū nei tātou, he wāhi anō e tūtū ai ā tātou tamariki. Me pēhea taku manaaki i te whenua, me pēhea hoki taku manaaki i te moana, me pēhea hoki taku manaaki, whāngai hoki i nā kōrero o te, o te wā kāinga. Ko nā takahanga o tātou tipuna hei takahanga anō mō ā tātou uri, tae atu ana i te wā ki a rātou.